Walka numer 8. Wracamy do MMA. 80 kg. Kamil Lamczyk, aka Champion, kontra Remigiusz Rzemieniewski, Showtime Bielsko-Biała. Remigiusz wraca po przerwie dwuletniej. On na Silesian MMA 10 zwyciężył swój pojedynek. Natomiast na ten temat może ewentualnie jeszcze troszeczkę później przechodzimy Tak tutaj jest. do naszych dwóch wojowników. Sędzią tego starcia Dawid Duda. Tutaj mamy MMA, 5-minutowe rundy. K1 właśnie mamy 3-minutowe. Dobre, niskie kopnięcie w wykonaniu narożnika czerwonego. I obydwoje spokojnie szachują się. Tak, nikt nie chce popełnić Czytają. błędu na sam początek tego starcia. Jest frontalne kopnięcie Kamila Lamczyka. Poluje nawet na ten high kick. A Remigiusz Rzemieniewski w kontrze. On czeka właśnie na jakiś błąd potencjalny swojego rywala, ale prowokuje też. Tak, tak. Zachęca do wejścia w taką bijatykę. Troszeczkę nonszalancko. Tak, nonchalant style. Oj, oj, oj. Chyba trafił w kolano Remigiusz. Tak, Od razu też mi się skrzywił tak właśnie wydaje. Bardzo Chyba nawet spokojnie, delikatnie panowie. utyka, mam wrażenie. Na pewno zabolało, to jest naprawdę bolesne. Ale spokojnie, spokojnie, tutaj nie ma podpalania się. Poluje na te frontalne kopnięcia Kamil Lamczyk, Zaka Champion. Bardzo spokojna runda. Tak, i w spokojnie wykonaniu również obu panów. na trybunach. Co jest dosyć dziwne podczas dzisiejszej gali. Tak. No można powiedzieć, że jest praktycznie sold out. Arena jest praktycznie cała wypełniona. Ale tak naprawdę jak przy każdej gali Silesian MMA. Tak, te gale Silesian mają taki kapitalny klimat. Ci kibice zawsze przychodzą i świetnie się tego słucha, tego dopingu. No i 3 minuty do zakończenia rundy pierwszej. Tutaj na razie mało się dzieje. No nikt się tutaj nie podpala, nikt nie ryzykuje. Są frontalne kopnięcia ze strony Kamila. Remigiusz Rzemieniewski na cofce. Jednak chyba jest start zaringowa. Te 2 lata zrobiły jednak trochę różnicę. Mogły zrobić różnicę, ale zastanawia mnie jeszcze, jak właśnie pod względem kondycyjnym Remigiusz wytrzyma ten dystans, bo tutaj mamy rundy 5-minutowe, prawda? Tak, ale w takim tempie wydaje mi się, że dociągnie na spokojnie oczywiście, jeżeli nie zobaczymy jakiegoś skończenia. Teraz presuje cały czas Kamil Lamczyk, szuka tych frontalnych akcji. Front kicków, które naprawdę bardzo dobrze działają, robią dobrą robotę. Mimo że tutaj mało strikingu, to jednak Kamil Lamczyk jest tą stroną presującą i to właśnie sędziowie na pewno będą widzieć. W ogóle miałem wrażenie, jakby Remigiusz przed chwilą chciał wejść po nogi rywala, ale zrobił to na pewno bardzo niepewnie. Bardzo czytelnie. Właśnie, to jest MMA. Dlaczego nikt nie pójdzie w nogi? Zobaczymy ten parter. Myślę, że panowie darzą się takim respektem, tak, wzajemnym, że wolą chyba... O, tu mamy fajny middle kick. To jest taki pojedynek w MMA, ale bardziej bym powiedział nastawiony na te kopnięcia, prawda? Są te frontale, są niskie, właśnie te low kicki. Wiesz, jeśli coś działa, To robimy to. wchodzimy w to dalej. Szachuje pozycją Kamil Lamczyk, raz z klasycznej, raz z mańkuta. Lubiście, Mateusz, bić z mańkutami? Nie, Chyba nikt nie lubi, z tego co słyszę i rozmawiam właśnie z zawodnikami. nie, no jest to bardzo, że tak powiem, niewygodne dla naszej naturalnej pozycji. I niespełna 60 sekund do zakończenia rundy numer 1, w której widzimy taką istną szermierkę na pięści. Mimo że to jest formuła mieszanych sportów walki, nikt jeszcze nie poleciał, nie zawędrował po nogi, po jakieś sprowadzenie. Na razie tutaj ta pierwsza runda odbywa się naprawdę bardzo spokojnie. W sumie troszeczkę się nie dziwię. To jest już MMA Pro, więc tak jak już wcześniej wspominaliśmy, rundy 5-minutowe. Panowie muszą sobie dobrze te siły rozłożyć, żeby mieć czym oddychać w kolejnych 2 rundach.
Tak Jeśli jest. oczywiście Do nich dojdzie, ale nich chyba dojdzie. na to się zapowiada. Chociaż kto wie. A tutaj naprawdę na żyletki są te uderzenia. No, jedno kopnięcie, jeden cios może zdecydować o tym, kto zwycięży tą odsłonę. tak, no tutaj tak naprawdę tych kopnięć było o wiele więcej w ogóle niż walki wręcz, że tak Tak, pozwolę sobie to Oj, nazwać. teraz próbuje Remigiusz, ale nie trafił tym lewym sierpowym. I koniec rundy numer 1. Piękne podziękowanie i idą po uwagi do swoich narożników. No ciekawe, czy ktoś w tej drugiej rundzie pójdzie mocno, czy ktoś się Czy odsłoni. widzimy w narożniku u Remigiusza Adama Niedźwiedzia? Nie tak, wiem, że na tak, pewno to- jest to Patryk jest Chrobak. Patryk Strongtime Chrobak biała. i Adam Niedźwiedź Tak, z oczywiście Chimera Adama Akademii. Niedźwiedzia kojarzymy, to jest śląski zawodnik KSW, pierwsza omoplata w historii KSW. On w parterze jest prawdziwym wirtuozem, prawdziwym czarodziejem. Adam Niedźwiedź w parterze jest prawdziwym kotem. Tak jest. On może wyczarować wszystko. Pamiętamy również walkę na KSW 99, jak dobrze pamiętam, z Wiktorem Cerwińskim, gdzie on tam w stójce przegrywał bardzo i w końcu złapał rywala z Czech na jakieś kapitalne poddanie. No z takim narożnikiem to chyba trzeba wygrywać te starcia, prawda? Nawet sprowadzać walkę do parteru. Właśnie, to jest ciekawe, że Remigiusz nie pójdzie po te nogi, Może mają inaczej game plan ułożony na tą walkę. chociaż no, ta stójka Remigiusza no, nie jest zbyt efektowna i nawet efektywna. Są niskie kopnięcia Kamila Lamczyka na pewno, to jest jego broń. O, teraz chyba była próba wejścia w nogi, ale bardzo czytelna. No niepewnie. Mam wrażenie, że Nie było to Remigiusz, przygotowane. tak, Remigiusz tutaj chyba nie za dobrze czuje się. No jest ardza ringowa. 2 lata zrobiło przerwy różnicę. Ale to jest właśnie ciekawe, że Kamil Lamczyk praktycznie nie używa rąk. To jest dosyć niespotykane. Bardzo dobrze tutaj robi przyruchy w ogóle, jeśli chodzi o nogi. Tak, i Widzimy zmienia jakieś pozycję, właśnie o tym mówię. Skręty, tak, skręty bioderka do kopnięcia. Bardzo zachowawczy pojedynek, no nikt nie chce zaryzykować. O, O! teraz, ten middle kick dochodzi celu. I chyba odczuł to leciutko Remigiusz Rzemieniewski. Od razu ręce Rambo poleciały w dół, żeby chronić właśnie korpus. Bardzo spokojny tutaj Kamil. No szkoda, że panowie nie wykorzystają tutaj pełni wachlarzu MMA, czyli mówię tu właśnie o zapasach, BJJ, nawet jakimś klinczu. No. Była taka jedna próba wejścia w nogi, ale bardzo czytelna i nieprzygotowana. Mam nadzieję, że tutaj panowie się nie obrażą, ale powiem, że po prostu słaba. No może się jeszcze rozkręcą, ale no były lepsze pojedynki podczas dzisiejszego eventu. Teraz próbuje Rambo takim ciosem na korpus ucelować rywala. No aż dziwne, że nie ma tego parteru, prawda? Szachuje, poluje Kamil Lamczyk. No Kamil ewidentnie, w sensie inaczej, jeśli chodzi o Kamila, to się nie dziwię, że woli on się bić w stójce, bo zdecydowanie no przeważa w tej Ale płaszczyźnie. myślisz, że taką dyspozycją nawet jest w stanie wygrać? No bo trafia, ale to nie są takie uderzenia, które na pewno robią duży damage, a on też jest ważny w MMA. Tak, ale te kopnięcia gdzieś tam powchodziły, więc No w sumie jest on w tej walce bardziej... będzie oceniany efektywny striking, tak? Bo parteru nie ma praktycznie, to jest pierwsze kryterium. No i nie będziemy raczej przechodzić do kryterium numer 2 i kryterium numer 3, mówię tu agresji, kontroli, klatki. Na pewno większą presję wywiera Kamil. Tak, Kamil tej cały walce. czas presuje i szachuje. Zauważyłeś taka próba podbródkowego, jak zareaguje właśnie ciało i jego przeciwnik, czyli Remigiusz Rambo Rzemieniewski. Kamil też często rzuca po prostu jakąś akcję taką luźną, żeby zmylić swojego przeciwnika. Akcja zdecydowanie idzie w powietrze, natomiast przeciwnik nie wie, jaki cios za chwilę pójdzie z Teraz w Kamila. końcu uruchomił ręce Kamil Lamczyk.
Być może jakaś, nie wiem, kontuzja jest w wykonaniu Kamila, że on tych rąk nie używa, jak myślisz? Nie, myślę, że po prostu tak dobrze wczuł się w te kopnięcia, bo tu widzisz, to nie jest przypadek. On nie kopnął 2, 3, 4 razy, on cały czas wyprowadza te kopnięcia. Ja myślę, że to jest po prostu jego taktyka na tą walkę. To jest istnie taki kickbokserski pojedynek, w którym właśnie się punktuje i zdobywa przewagę tymi kopnięciami. Tych frontalnych kopnięć w tym pojedynku już nawet nie jestem w stanie zliczyć, które przyjął Rambo. Ale bardzo biernie właśnie Rambo. Ja nie rozumiem, czemu on nie zaryzykuje, no bo on nie wygra tego starcia w taki sposób. Próba obrotówki, ale czytelna. Zamknięty teraz na klatce, na siatce. Rambo, który szybko orbituje i ucieka z tej ciężkiej pozycji. Remigiusz na pewno jest wojownikiem z krwi i kości, ale czy nie sądzisz, że po takiej tak długiej przerwie nie wziął sobie za mocnego rywala na przetarcie? Wydaje mi się, że nie, w sensie no Kamil Lamczyk prowadzi to starcie, ale on nie dominuje, to nie jest żadna dominacja, no tutaj po prostu jest takie punktowanie swojego rywala. No nie wiadomo, czy jakby Remigiusz teraz, oj, teraz trafił Kamil Lamczyk, powędrował właśnie po te nogi Rambo, czy nie poszukałby tego parteru na swoją korzyść. Końcóweczka rundy numer 2, 10 sekund. Czy ktoś zaryzykuje? No chyba nie. Próba wysokiego kopnięcia. Dobrze akcentuje końcówkę tej rundy Kamil, także w mojej ocenie kolejna runda na jego korzyść. Ale to jest Zdecydowanie. tak, to bardzo równa runda, taka bez wyraźnego faworyta. No Kamil trafia częściej, ale no nie są to jakieś mocne uderzenia, tak? No przed nami trzecia runda, zobaczymy co panowie pokażą, czy odsłonią może swoje karty. No panowie, to jest drugi co-main event dzisiejszej gali, więc prosimy tutaj o jakieś mocne akcje i przede wszystkim emocje. Czekamy. Czyli uważasz, Mateusz, że w tym momencie jest 20-18 dla Kamila. Tak. Czyli dwie rundy po 10-9 właśnie dla reprezentanta AK Champion. Nie no, Kamil naprawdę dobrze wygląda w tej walce. No i trzecia runda zaraz nam się rozpocznie. Ostatnia szansa Rambo, żeby coś zmienić. No moim zdaniem powinien szukać tego sprowadzenia, tego obalenia, być może jakieś haczenie. No bo w stójce raczej tego nie wygra. No ale w tym parterze nie wiem, czy się będzie czuł dobrze. Jeśli Na chodzi stójce się czuje dobrze? No, Może komfortowo, rację, tak, że komfortowo. nie ma takiego zagrożenia jakby skończenia jakimś knockoutem, no ale to nie jest żadna dobra dyspozycja stójkowa Remigiusza. I rozpoczyna od niskich kopnięć właśnie Kamil Lamczyk. ale Remigiusza na pewno ta noga będzie bolała. No tak, Ta noga jest wykroczna bardzo oczywiście. okopana. O, Oj, jest w końcu próba obalenia, ale zbyt czytelne. No to musi być może pod jakimś ciosem, tak? Ale właśnie, w sumie Kamil Lamczyk nie wyprowadza tych ciosów, więc ciężko jest pod na przykład lewym sierpowym zejść. tylko że Remigiusz zrobił kilka przyruchów, zanim w ogóle zszedł po te nogi. I tutaj ładny cios wszedł na głowę. No 4 minuty jeszcze tej trzeciej rundy przed nami. Przypominamy, Kamil Lamczyk, AK Champion, żółte spodenki, zielone, Remigiusz Rzemieniewski. Showtime Bielsko-Biała. To jest MMA 80 kg, 3 rundy po 5 minut, czyli dystans zawodowy. Brakuje mi w tej walce troszeczkę tego parteru. Teraz próba takiego middle kicka po przekroku, ale po prostu no, to jest to, co mówię, że Remigiusz nie ma pomysłu, jak przenieść walkę do parteru. Ale teraz lewy sierpowy podkręca tempo Kamil Lamczyk. No gdyby teraz zanurkował po tym sierpem Remigiusz, być może by obali. Oj, tak to nie obali. Zdecydowanie to nie jest dzień
Remigiusza. A tu jest nawet taki abecadu właśnie mamy na treningach, tego uczą, że nie podchodzisz do rywala bez ciosu. Właśnie robisz takiego fejka lewym prostym i wtedy próbujesz właśnie zejść po te nogi. Oczywiście, że tak, no musisz zamarkować. O, nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale ten front tak fajnie wszedł. Tak, tak. I Że aż odkręca się tempo Kamil. Odczuł Remek to na odbił pewno od siatki. Remigiusz. Ale jeszcze 2 minuty próba Ło! takiego kopnięcia. ale Próba niecelna. bardzo, no ale myślę, że jakby to siadło, to mogłoby komuś urwać głowę. I podkręca, widać, że Tak, podkręca tempo Kamil. Ale zamknięty za podwójną gardą i te uderzenia jednak nie dochodzą celu. Tu jest naprawdę szermierka na pięści. Niby walka w MMA, a jednak istnieje kickbokserski bój. Nic dodać, nic ująć. A szkoda, że nikt z panów tutaj nie zaryzykuje, no. Na pewno widzowie i w sumie my jako komentatorzy chcielibyśmy tego i proszę, jakby mnie właśnie podsłuchał Kamil Lamczyk, który na chwilę rozpuścił ręce i szuka jakichś uderzeń teraz właśnie na korpus. Siadają już powoli te ciosy. Ale O, bardzo bierny jest Rambo. i kolejne niskie kopnięcie na nogę wykroczną Remka. Próba takiego wysokiego kopnięcia, obrotówka niecelna. No i niespełna 90 sekund do zakończenia tego pojedynku numer 8. No w tej rundzie zdecydowanie przeważa Kamil i powiem więcej, z sekundy na sekundę czuje się coraz to pewniej. I Też- kolejne kopnięcie frontalne. Można powiedzieć, że każda runda z tych trzech wygląda dosłownie identycznie, czyli Remigiusz Rambo na wstecznym, Kamil podkręca, ale jednak nie napala się na takie skończenie. A szkoda, że właśnie Rambo nie zaryzykuje czymś, no nie wygra tego na punkty, no to jest oczywista sprawa. O, jest backfist. No proszę, jest latające kolano, Kamil Lamczyk. Czy wyczaruje nam tutaj coś na sam koniec tej trzeciej rundy? Ale i tak mam wrażenie, że Remigiusz chyba delikatnie co jakiś czas w ogóle utyka na... Tak, bo te jedną kolano tam trafił w kolano tym niskim kopnięciem chyba w pierwszej albo drugiej rundzie. w pierwszej rundzie i nie wiem, mogę się mylić oczywiście. Nie jestem nieomylny, ale Końcówka, no panowie, pokażcie, że to jest formuła MMA. Czy coś tutaj się wydarzy jeszcze? No Kamil Lamczyk próbuje, ale Rambo orbituje i chyba dotrwa do decyzji sędziowskiej. no i tutaj myślę, że werdykt już też chyba znamy. No Kamil Lamczyk prawdopodobnie wygrywa to starcie na punkty, chociaż posłuchajmy i poczekajmy na werdykt, a po tym starciu jest kolejna licytacja, więc Ale zapraszamy do licytowania. Remigiusz, idąc już do swojego narożnika, sam pokiwał głową, że nie jest on z tej walki zadowolony. No bardzo biernie, że tak powiem, no tak się nie da wygrać pojedynku. Ale możemy mu wybaczyć. No wraca po długiej przerwie. Dało się to odczuć, o tak, Tak, to no nazwę. wydaje mi się, że Rambo powinien dostać jeszcze jedną szansę od organizatora Dawida Kurtysiaka, no i wtedy być może pokaże wachlarz swoich umiejętności. Tak. Niech się, nie wiem, może nie użyję trafnego słowa, ale niech się chłopak nam rozkula, a jestem święcie przekonany, że on naprawdę będzie dawał solidne walki, bo na dużo go stać. Dokładnie. Zapraszamy zawodników do werdyktów. Za nami ósmy pojedynek, w którym zmierzyli się Kamil Lamczyk i Remigiusz Rzemieniewski. Sędziowie po 3 rundach byli jednomyślni. Starcie to zwycięża Kamil Lamczyk. Lose this now. No, I don't wanna lose this now. 'Cause it's a mad world. Oh.
mną jest już zwycięski Kamil Lamczyk. MMA, panowie, MMA niby, ale dzisiaj zobaczyliśmy 3 rundy strajkerskiej, profesorskiej dyspozycji twojej w klatce. Zgodzisz się? No tak, zgodzę się. Tak, znasz mnie, więc wiesz, że wywodzę się ze sportów stójkowych. Oczywiście też robię zapasy, robię grappling tutaj z trenerami cały czas, ale głównie plan był na walkę, żeby bronić obaleń. No i po prostu tym strikingiem sobie pracować, robić dystans, bronić tych obaleń od pierwszej sekundy, że tak powiem. No i dobre ciosy na dół, szczególnie ten lewy prosty często tam ukułeś i to też automatycznie obniża ręce i odbiera ochotę do ataku. No jak sam wiesz, ciosy na dół zabierają troszkę siły. Jeżeli widzę, że zawodnik mi się już cofa, no to warto to używać, czy tam te frontalne kopnięcia. Ogólnie jestem z siebie zadowolony, chociaż chciałem troszkę więcej się pobić, ale trenerzy krzyczeli, żebym po prostu robił swoje, no to trzeba ich słuchać, tak? Słuchałeś i swoich trenerów, i narożnika, i narożnika rywala, bo miałem w pewnym momencie narożnik przeciwnika powiedział, on się teraz odpali, a ty od razu mówisz, nie odpalę się. No tak, to takie można powiedzieć, troszkę show, tak? Musi też coś takiego być dla publiki. Oczywiście to nic osobistego, to po prostu był taki żarcik po prostu, tak? Udane zakończenie tego roku, bezbolesne tak naprawdę dzisiaj zwycięstwo. No tak, czuję się bardzo dobrze, także super. Najważniejsze jest zdrowie, tak? Co dalej? No, dalej w planie w lutym kolejna walka zawodowa, 14 lutego, walentynki. Także żona musi zapomnieć o kolacji, tylko musi przyjść do mnie na galę i kibicować. Szanowni Państwo, jeszcze raz wielki hałas dla zwycięzcy tego starcia, który po profesorsku dzisiaj wychodzi z klatki Silesian MMA. I jeszcze raz wielkie brawa, Kamil Lamczyk!